Ya, ovalihongi ondi wete kutya omuhalo ouli nawa, okunako okuli nawa. Otweya pefimbo natango lotundi yetu oyo hai tameke ponhatu fiyo oponhee ina sha nomikalo dokuhonga Oshindonga oshoyo Oshikwanyama mondodo onhihetatu fiyo onhilongo nonivali. Otu li moshikumungu sha pamba omufindahongo omo hatu fatulula oinima ya fimana i na sha nomufindahongo wondodo onhihetatu fiyo onhilongo nonivali. Ndee nena otwa ulika omutanganunwe komufindahongo wetu oo wondodo onhihetatu, ano oJunior Secondary Phase, Oshikwanyama First Language Syllabus, Grades 8 and 9, oshoyo Oshindonga First Language Syllabus, Grade 8 and 9. Otu wete ngaa nee kutya omo tuli momufindahongo omo, noshikando sha dja ko otwali twa tala koinima ya fimana, omo twa tala koitwa, otwa tala koitwa ngaashi etwalemo, otwa ningile etwalemo lili nawa li na sha nomufindahongo wetu wondodo onhihetatu nonhimugoyi, eshi hatu ya komakanghameno, eshi hatu ya komalalakano, omo ngoo nee una kala nde ku lombwela kutya kala lela ushi omalalakano, ove to kala lela ushi omakanghameno, osho yo to kala lela ushi ngoo oitwa ya fimana mwa kwatelwa ngaashi ekwatelemohongo, omo to ulike kutya mokuhonga oshikwanyama osho yo Oshindonga, ou na okukala wa kwatela mo ovahongwa veemhumbwe da yooloka, sha hala kutya mehongo ovahongwa aveshe ou na okukala we va kwatela mo, kutya nee omuhongwa oku na ounghundi moshinima shonhumba, ou na oku mu kwatela mo shaashi kexulilo lefiku ohatu ka kala twa mona kutya heeno ovahongwa aveshe ova mona ehongo notava dulu okwiimemesha shaashi keshe osho va mona osho kwali tava pumbwa ove shi mona. Otwa tala kefimano lelaka lOshikwanyama, sha hatu tale ngoo nee komifindalandu odo da kwatela po elongo lopedu ngaashi ngoo olo nokuli hatu popi kutya o the National Curriculum for Basic Education, mwa kwatelwa ngoo nee oinima ihapu. Lineekela kutya eepolisi adishe edi oshoyo omifindalandu adishe da pamba ehongo lOshikwanyama nOshindonga ondodo onhihetatu fiyo onhimulongo nonhivali, unene tuu onhihetatu nonhimugoyi ngaashi omu tuli paife, hano kala lela wedi lesha nowedi funda. Ya, hano ove to tane kutya oshikalimo shomufindahongo wetu oo wondodo onhihetatu fiyo onhimugoyi osha kwatela mo naana shike, unene tuu Osho tashi yandje omhito kovahongwa aveshe, ovamati noukadona, va kufe ombinga shi fike pamwe, vo va dule okukufa ombinga meenghundafana da pamba oukashikekokanhu, hano oinima yokombinga yovakainhu novalumenhu nokuxwameka okunongela, olwamapati, omangabeko opaushitwe, nanhumbi tu na okuxwaxwameka oufikepamwe moikumungu unene unene aishe i na sha nonghalamwenyo. Ya, o, natango oshikando sha dja ko otwa popile kombinga yoshikwanyama mekwatafano noihongwa imwe osho yo oikambami, omo twa popya lela lela kutya ha moilongwa aishe, hano moihongwa aishe e, oto ka oto ka mona ile ohamu kala mu na oipalanyolo ya kwatafana ile ya kwatakana ya kwatakanifwa kumwe e, noihongwa ikwao. Sho osho nee tu wete kutya oshikwanyama ile oshindonga nasho oshi na oipalanyolo oyo hai longwa ngaashi naana oilongwa ikwao oyo ngaashi ngoo nda popya kutya ngaashi tu na eebiology hatu kala tu na ngoo nee oilongwa aishe aishe oyo ohai longwa nee mu na oipalanyolo oyo ya kwatakanifwa ngoo nee kumwe noilongwa aishe oyo. Oipalanyolo ya pamba oinima ngaashi ehongo lomudingonoko, hatu kala tu na oipalanyole ya pamba omukifi wo-HIV, wo-HIV no-AIDS, ehongo lopauhaku wovanhu, ehongo loufemba womunhu noudemokoli, eyandjo louyelele nomakwatafano opauteknologi neameno nee lomeendjila. Sha hala kutya oitukulwa ei ile tutye oipalanyole ei oya kwatela mo oinima oyo nohai longwa ngaa unene unene koilongwa aishe ndele ihai longwa ashike mOshikwanyama nonghee ohatu i ufana oikambami. Nonghee ngeenge owa pulwa nee kutya popya oikambami oyo tai hangwa mondodo momufinda wongo ondodo onhetatu fiyo onhinhoi, oyo nee to popi oyo. Oyo to popi kutya omolwashike naana Ei hai ufanwa kutya oikambami shaashi oya kwatakanifwa kumwe nomifindahongo adishe doilongwa oyo yopondodo twei. Ya, otwa popya nee kutya omolwashike ovahongwa ve na okukala ve shii nokuuda ko eenghalo doiponga nomashongo, okuuda ko omaupyakadi nomashongo oo taa dulu okukalekwa moshilongo nokuuda ko nhumbi nhumbi tava dulu okudana onghandangala ya fimana ngeenge tashi ya kokukeelela oupyakadi nomashongo mofikola nomomudingonoko waye, hano ovalongwa nee ngaho. Sho hatu mone kutya omuna nee omaupyakadi oo a tofa nomashongo manene a didilikwa oo a tofa mo ngaashi nee tuna omaupyakadi noshiponga osho twa taalela ngeenge inaku kwatwa nawa nokufila nawa eedjo detu oshisho. Otuna omashongo nomaupyakadi a etifwa komukifi wa HIV and AIDS. Otuna omashongo nomaupyakadi a kuma oukolele wetu taa dilile mekakeko lomhepo, ounghundi weenhele donyata nomatoto oyekelwashi. Hatu ya komashongo nomaupyakadi oo taa etifwa kokukwata oufemba wetu kahetengi. Hatu ya komaupyakadi noshiponga osho twa taalela ngeenge inatu lwifa keeveta domeendjila. Sha hatu ya ngoo nee komaupyakadi nomikundu tadi etifwa kenyunipaleko, hano oglobalization, ngaashi ngoo tashi fatululwa melaka lokutakuma. Ya, otwa tale nee okamungu koikambami, toka lesha nee nawa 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 nawa, ngaashi ngoo twa kutya oikambami ilipi, oyo noyo, toka lesha nawa, ove toka uduko nawa onga omuhongi wondodo onihetatu fiyo onimulongo, onimugoyi. Ohatu i komesho, nena ohatu ka tala nee koinima ya fimana, hano komikalo dokuhonga nokulihonga, opo ngoo hatu tale opo, komukalo wokuhonga nokulihonga, sho hatu ya nee hano pehongo lomuhongwa ta dana onghandangala. Ya, mo unene tuu mefimbo eli lopaife omuhongwa okuna okukala ta dana onghandangala, inashi fa ali eedula dinya eshi omulongi oye kwali a dana onghandangala, keshe shimwe tashi ningwa omulongi teshi ningi motundi, ndee paife opena eitavelo li kutya ngeenge omulongwa ile omuhongwa oye a kala ta dana onghandangala, nena otashi dulika a kwatele komesho elongo laye, nokulineekela kutya otashi dulika a kale a manguluka nota ka pita nawa shaashi oye mwene e kwetele komesho elongo laye, omuhongi okuwilika ashike apa naapenya. Ya, ongaashi nee hatu popi nee kutya, ya, ehongo nelihongo lo vene vene ola kanghamekwa komulongwa oye unene ta dana onghandangala. Ya, ngaashi naana twa fatulula, ile sha fatululwa nokuli modokumende yopaveta youministili wehongo, ya, oyo naana keimba nda popya kutya o The National Curriculum for Basic Education. Ya, omukalo ou omuhongwa oye ta dana onghandangala, otau shilipaleke ongushu yelihongo. Ya, ngeenge omilandu otadi tula tuu moilonga. Ya, sha hala kutya nee elalakano lokueta po okulihonga neudeko nokuyandja owino, eshiivo nomikalo dokuxumifa komesho omuhongwa tadi weda kexumokomesho loshiwana oshinima ya fimana lela lela nonghee elalakano lo vene vene lomuhongwa wetu ta dana onghandangala okueta po okulihonga neudeko nokuyandja owino. Sha hala kutya omuhongwa ota ulike kutya okuudite ko. Inashi fa ashike efimbo linya omuhongi oye e li komesho, ye ota kwatele komesho otundi, ye ota ti, Omwa uda ko? Ee, otwa uda ko. Nokudja opo omulongi ta twikile, ta yandje oshinyangadalwa, ounona tava dopa, okudja opo ta twikile. Nonghee paife omuhongi okuwilika, ofimbo omuhongwa oye e kwetele komesho oshinyangadalwa shaye ile e kwetele komesho elihongo. Otu na nee omikalo dokuhonga elaka lotete. Ya, omikalo dokuhonga elaka lotete olo nee lOshikwanyama nOshindonga. Hatu nee kutya ngeenge omuhongi ta longo elaka lotete oku na okutwa ovahongwa vaye omukumo va dule okushanga nokulesha. Sha hala kutya okushanga nokulesha oinima ya fimana ngeenge tashi ya pokulihonga nonghee omuhongi wOshikwanyama ile Oshindonga onga elaka lotete, longa ounona voye ova twa omukumo opo va dule okulesha nokushanga. Hano va kale tava dulu okulesha oinyangadalwa osho yo ouleshwa vahapu va yooloka, tale to va pe nande oifokundaneki, to va pe eemagazina, ya, noumbo vahapu vahapu vOshikwanyama tu va na osho yo Oshindonga vahapu vahapu nonghee opo ashike ovahongwa voye va kale ve li dingi, va twa omukumo, ove to va pe lela ouleshwa va yooloka opo va dule okulesha. Ngeenge nee tava lesha, Ile pamukalo ou taa lesha, natango opo ngoo pamukalo opo tava dulu okukala va pita nawa, shaashi nokushanga otave ku ilongo nawa, shaashi the more ile pauhapu womulongwa ta lesha, opo ngoo natango pauhapu womulongwa ta shange. Nonghee okutwa omukumo ovalongwa voye veli motundi va leshe oshoyo okushanga otashi etifa lela oidjemo iwa kexulilo lefiku. Omulongi okuna okulongifa oikwafifohongo ya yukilako. Ya oikwafifohongo tai dana onghandangala paife, otuna oinima ngaashi ounenepekimafano, ano projector. Ounona paife inava ika naana okukala tava longifa ashike oshipelende, omulongi ta shange koshipelende oinima aishe ndee tadi ko atoka neemya, ndee omulongi opo natango okufa oshilongwa shoye, kala ashike una oididilikwa yoye weididilika nawa nawa, weishanga nawa, weingonga, oto longifa oprojector nande opowerpoint, to longifa okaprojector ndee ounona tava shikula nawa, shaashi ounona ove hole okweendela pamwe natango nexumokomesho, ano technology. Nonghee ngeenge owa mono nande okuli wa longifa okaprojector ile wa longifa omaplasma, ano oma-TV akula paife smart TV oshoyo eeclever touch ado, nena ngaho owete kutya heno oto longo nawa nounona otava kala va shikula. Noididilikwa yoye natango otai kala ili meshikulafano, shaashi oina nale mokompiuta yoye, ito kala ali to tape oididilikwa keshe efimbo, opo nokuli taku ka mana po efimbo ngeenge oto tape koshipelende. Ya, hano osha hala kutya nee oikwaifo ei to longifa ya yukilako oyo tai kwatakanifa natango onghalamwenyo yomuhongwa okukufa po oumbada, ngaashi ngoo ndeshi popya nale kutya ohashi dulu okukufa po oumbada. Ya, oikwaifo yo vene vene tai tukulula, otai tukulula nokweeta po omhepo omo ovahongwa tava dulu va ninge omapuko nopehe na oumbada notai kwatele po ekwatafano liwa mokati kovahongwa nohokwe. Sha hala kutya oinima ei okulongifa oinima ngaashi TV osho yo eesmartboard neekompiuta neeprojector adishe odo ohadi ningi omuhongwa a kale a hokwa oshilongwa, shaashi ye venevene okutya nga ota endele pamwe nefimbo, ye natango ota longwa lela lela taku longifwa otekinology. Ya, nonghee ngeenge tava lesha, ovahongwa ohava kala nee ve na ngoo ohokwe shaashi otava lesha nawa pehe na kutya ope na umwe ta undulile mukwao kunya ile te mu shilile oku. Ya, ovahongi onga okadenga novanawino moshihongwa ove na okukala ve na oshihopaenenwa shiwa pavo vene nove na okuhonga nemanguluko omikalo dokulesha neudeko, eudeko lomutungilo woshileshwa nokufila oshisho exumokomesho loupunaitya wovahongwa. Sha hala kutya apa omuhongi, shaashi ove omunawino nouna keshe shimwe ushishi, ya, ouna nee okukala to yandje oshihopaenenwa shiwa Ove to yandje oshihopaenenwa shiwa onga omulongi, to yandje oshihopaenenwa shiwa kounona, vo tava kufa ko nee oshihopaenenwa osho. Ya, ove ou na okuhonga nemanguluko omikalo dokulesha neudeko, sha kutya ouna kala to longo wa manguluka. Ovanhu natango ovahongi vamwe ihava kala naana va manguluka ngee veli komesho oko ovafaali ovo ve kwetele kome, ova kwetele komesho kounona, nonghee ove onga omuhongi opo ounona opo ounona voye ve ku hokwe, kala to longo wa manguluka, to longo nawa oshikwanyama, Ndee to longo nawa eudeko nomutungilo woshileshwa nawa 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 nawa, osho yo natango okufila oshisho exumokomesho loupunaitya womuhongwa. Ya, oupunaitya ongaashi ngoo tu fatulule motundi ya dileko kutya opo ike okaana ka kale keshi oshikwanyama ile oshindonga, onghee tamu longifa oupunaitya ile ouyambaitya. Tamu hoolola oitya oyo ihai longifwa efiku nefiku, tamu longifa eesinonime, tamu longifa omayeletumbulo e li nawa taa wapalele, ndee nokaana ako eshi taka ka longa, otaka ka longa lela ke wete kutya yes, otaka longo oshinima keshi funda, keshi lesha, keshi longwa, unene tuu nge tashi ya pouyambiitya, ano poupunaitya. Ya, eewino moimhungu yelaka ya yooloka nadi hongelwe mumwe, sha hala kutya apa ngeenge otu na eewino da yooloka ngaashi otu na okulesha, otu na okupwilikina, otu na okupopya nokushanga. Osha hala kutya apa hatu popi ointegration. Ngee opo ike u kale omuhongi e li nawa, ongeenge ta longifa nande okaleshwa konhumba, ndee okaleshwa ako otaka leshwa motundi, ounona otava pwilikine nawa, vo vamwe otava ka shanga nande okuli omapulo, to pula omapulo tava shange, nena ngaho osha hala kutya vamwe tova pula va popye nande okuli eshi va lesha mo, sha hala kutya ngaho owa kwatela mo, ano owa integrate all the four skills, ano eewino adishe dili 4 motundi yoye. Sha kutya natu longe eewino adishe motundi opo tumone kutya heno ounona otwe va longa notwe va longekidila nawa okupulikina, okulesha, okushanga oshoyo okupopya. Sha kutya eshi otashi kwafa kuxumife komesho okulesha neudeko ya oshihopaenenwa inakukwatelamo ashike okulesha ndele okwakwatelamo yo okushanga, okupopya nokupulikina oshoyo okutala, ya okudiladila moule, owino welaka, oupunaitya nowino yokushiiva okulihonga. Sha kutya oinima aishe ei oto dulu okuikwatelamo motundi yoye ngeenge tolongo opo ounona vahashalepo kushimwe vo vaye komesho nashimwe. Sha kutya ovena kala lela lela vamona kutya oinima aishe oveikwatakanifwa kumwe nawa noveibalansa ngaashi paife ovanhu hava popi kutya oshinima osha balansa. Eemhango delaka noupunaitya upe nauhongelwe tete mokaleshwa ngaashi ngoo tushi kutya ouna okuyandja okaleshwa omuhongi omufimanekwa toyandje okaleshwa koye ndee topulamo totalemo nee eemhango delaka ndee tolongo natango oupunaitya hano totalemo oitya oyo yafa ili moikukutu, oitya oyo yafa ili moipu, eesinonime, omayeletumbulo, oipopiwa mayele, omipopyofano da yooloka nosho tuu. Shala kutya ngeenge owalongo ngaho nena okaana otaka dulu okukala lela kuudite kutya omuhongi ove naye mwene owauka peni. Ya konima nee yasho opo nee nawa ukatofwemo ngoo nee udule okuhongwa, ovahongwa tave lideula novahongwa tava mono eemhito okuxumifa komesho eshiivo mokulongifa mondjila eemhango delaka mewino nomomaukwatya a yooloka. Eewa, shala kutya oinima ei oya fimana unene nonghee opo tashiiva ovahongwa nava pewe natango oitya tete omanga inave keishanga mokaleshwa unene tuu ovahongwa manga inave keihanga mokaleshwa sha kutya otovape oitya veikonge mokaleshwa oya vo tave keimona nee mokaleshwa. Ya unene tuu ovahongwa ovo vena ounghundi mokulihonga elaka loshikwanyama sha kutya ngeenge opuna okaana kena oudjuu mokulesha ile taka dulu taka nyengwa ngoo nokukonga mo oshitya ile taka nyengwa okushanga oto dulu okukapa oitya oyo ili mokaleshwa ove keimba nee tokapula nee keikongemo nee mokaleshwa eshi takalesha ko keishange mondjila. Pamukalo uli ngaho otaka xumifa komesho elihongo lako. Opena ehongo lounamambo onga oshitukulwa shafimana melaka lotete nomuhongi okuna okuxwaxwameka ohokwe yovahongwa opo vatyapule omaludi ounamambo aeshe. Opena omaludi ounamambo ngaashi ngaa tuna ounamambo wokupopya, ounamambo wopakanya ashike nee nande ongaho ounamambo vokulesha, vokushanga ndati otuna ounamambo vokupopya ile vopakanya oshoyo vokulesha nena nee ngaho ounamambo vokulesha natango ile vokushanga ovakwatelamo ounamambo vokushanga ovakwatelamo omaludi eli atatu omo tuna outevo, hatukala tuna oinyandwa, hatukala tuna omahokololo nonghee omuhongi ouna okulonga ovahongwa voye omaludi aeshe aa ounamambo vokushanga osho ounamambo ngoo nee vopakanya ashike shafimana apa okutya omaludi ounamambo kaeshi nee kutya opakanya ile okushanga ashike omaludi ounamambo aeshe oo tuna nee omahokololo ile eepolosa hatukala tuna oinyandwa oshoyo outevo nonghee omuhongi omufimanekwa ouna okukala lela wamona kutya yes owalonga ounona voye omaludi aeshe ounamambo opo veadule veaudeko nawa vo vadule okufatulula elalakano lomushangi koneka nawa kutya okwati vadule okumona nokufatulula elalakano lomushangi omalityo elongifo lelaka meemhito da yooloka. Sha kutya nomalityo otaa dulu okukala nee vatala nee meemhito da yooloka. Shala kutya apa omuhongi omufimanekwa ongulu yoye yofikola naikale taihokwifa elihongo lounamambo naikale ina omaposta outevo kekuma. Sha kutya oto dulu okukala una omaposta oye kekuma omauyelele afatulula kombinga yovashangi noshoyo namukale muna oilonga yovahongwa oyo vahonga ile valonga kuvo vene. Shahala kutya oyo mongulu yofikola mondodo onhihetatu nonhimugoyi kala una ngoo omaposta omapulakata outevo kekuma longulu ya una omauyelele taafatulula kombinga yovashangi noshoyo namukale muna oilonga yovahongwa. Omuhongi owapumbwa natango okulongifa omikalo da yooloka okuxupifa ovahongwa ounamambo ngaashi ovahongwa naakufemo oshiningwanima shonhumba shadja mokatevo ewa oshiningwanima shonhumba shadja mokatevo ile moshinyandwa ile tava lesha okatevo mongudu. Omuhongi Ota dulu yo ashive omunyandi Omunamibia a nyande okanyandwa kaxupi mongulu pefimbo lotundi yOshindonga ile yOshikwanyama. Sha kutya omulongi na pashukile yo eyokomesho lowino womuhongwa wokudiladila moule oo u li ekanghameno loinyangadalwa aishe yelaka ngaashi omukalo wokulesha, omukalo wokushanga, eenghundafana, elongekido lomatomhafano, okupulaapula omushangi, ekwatafano lomapulo nomanyamukulo, okulipopila, omukalo wehongo lovanhu aveshe tava kufa ombinga, ya hano osha kutya omaunghulungu aeshe oo oku li oitwa yopokati melongo lelaka. Nonghee omufinda wetu omufindahongo wetu osho naana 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 tau tau fatulula ngaho. Ya omuhongi lesha po nee nawa apo outendo va shikulako ya o nghee ovahongwa vena okukala tava diladila nawa e, ove vakale vakale ovadiladili vawa ove to tale omakwatafano nomalalakano omufindahongo kondadalunde ove nokuhangwa mondodo yonhumba ove to tale oilonga yomoungudu momapando moohandimwe ile mongudu aishe oyo tai dulu okukala ya longekidwa notai wapalele oshinyangadalwa osho she lipyakidilwa nasho nonghee kala lela u shii kutya omukalo ulipi to longo nao ovalongwa ve li meengudu ove li momapando ile ove li koohandimwe. Eewa, nonghee outendo aveshe ava va shikula ko va lesha nee nawa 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 opo uha kaye ile uha ka kale wa tolongo ndee owa fa ngaa u na ounyengwi nonghee ngeenge u na ounyengwi omuhongi omufimanekwa kala wa mona omukulunhu woshilongwa pofikola ile u mone omulongi omuyandjimayele po wokoregion. Otu na omapyokoko opamufikandodo ya opo kufatululwe nomapyokoko omuhongwa e na okuleyana opo aye komufikandodo woposekundo yopedu nashi ningwe mekwatafano nomapyokoko pexulilo lomufikandodo woprima yopombada hano senior primary. Ya pomufikandodo wosekundo yopedu ovahongwa itava kwatakanifa ashike nokutamununa osho ve lihonga nale moprima yopombada, ashike ova pumbwa va xumife komesho omapyokoko panghatu yopombada noya kitakana. Otava pumbwa yo owino mupe neshiivo lanhumbi elaka hali longo. Shakutya otava dulu okukala ve shii owino mupe shaashi otave i xumifa komesho neshiivo lavo. Ovahongwa vamwe otava dulu okukala inava hanga omapyokoko aeshe ngaashi sha halika. Ove na nee okulongekidilwa omikalo deyambididohongo, oikwafifihongo ya vyulilwa kwaasho she va imba va pite oshita navakwao nepukululo olo tava pewa kovahongwa pamwe navo. Opo nee ku tiwe omuhongwa okwa pita omufikandodo wosekundo yopedu, okwa teelelwa okukala a leyana omapyokoko elaka a fatululwa ngaashi taa shikula. Pwilikina nawa, sha hala kutya, opo ku tiwe omuhongwa okwa pita omufikandodo wosekundo yopedu, hano okwa teelelwa nee okukala a leyana omapyokoko elaka a fatululwa ngaashi taa shikula. Sha hala kutya ngeenge oshi na sha nokupwilikina, okutala nokupopya, ovahongwa nava kale tava dulu okupwilikina nelitulemo nokutala nokatalekonawa omaludi oileshwa yopakanya noyopakupwilikina ya yooloka, tai shongo nokuulika omaliudo nomikalo da yukila ko kwaasho ta tale ile ta pwilikine. Eewa, okukwatafana ve na elineekelomwene nomukalo womondjila, tava fevifa koipopiwa yavo keenghalo da ikililwa naado hadi holoka omalufe, ve lihonge omikalo diwa nomashongo opamakwatafano. Sha kutya ovahongwa apa opo va dule okupopya omadiladilo madjuu noupu noipopiwa yavo i ulike eshiivo liwa nomhango yelaka ile lomhango yelaka epopiwa. Sha kutya ope na elaka epopiwa osho yo elaka ekwakushangwa. Ohatu ke litala komesho. Sha hala kutya apeshe apa, lesha nee oinima aishe ei, lesha nee nawanawa oiteelelwa aishe ei oyo omuhongwa a teelelwa a kale a shi nawanawa ngee tashi ya pokulesha nokushanga, osho tashi ya kelongifo lelaka noupunaitya, omo mu na okulongifa omikalo diwa deemhango nelongifo lelaka ngeenge tava shange ile tava popi, ya okulongifa eemhango delaka mondjila. Okulongifa omipopyofano ngaashi omayeletumbulo noipopiwa mayele mahapu ile ihapu tashi dulika ngeenge tava shange ile tava popi. Okulongifa mondjila nonoupu oitya noitumbulo ya henena mokulesha, okunyola, okupopya nokupwilikina eshi tava ka fika pomufika woposekundofikola posekundo yopombada. Okushanga nokupopya mondjila oitya yomaludi mahapu yopamutandako, yopauhongelwe noyopeemhito dowina ngaashi oitya yokutumbulwa peehango, peefya namukwao ine shi endifa nawa nande omehongo laye nosho tuu. Ya osha hala kutya oyo oitwa ya fimana. Nonghee pexulilo apa onda hala okungonga nokuyandja engongo loshikalimo shelihongo omo tu na okupopya nokupwilikina. Ove to kala noushi kutya elalakano lokupopya nokupwilikina mbela kounamambo wopakanya olo okuxumifa komesho ounghulungu weshiivo lomawi eendada, okuyambapaleka oupunaitya, omakwatelomutwe wefano nelongelokumwe loitya, va kale ve shi okutunga omatumbulo e li mondjila nova mone ngaa eshiivo lounyuni, lomifyuululwakalo nelelongifo lelaka meenghalo da yooloka. Nonghee apa oto tale po nawanawa, to lesha po nee nawanawa, omuhongi omufimanekwa, sha hatu ya nee pokulesha nokushanga, opo okulesha nokushanga shihefi ashike owino wokulesha nelimweneno nao wokulesha mokule nomukalo wokudifafana ombili, ashike oshikalimo shokulesha osha kwatela mo yo okulihonga omahokololo a yooloka ngaashi oo e na oushili naao ehe na oushili. Nonghee apa omulongwi omufimanekwa na polesha po naana nawa nawa voutendo va shikula ko opo u tale kutya ngee to popi okulesha nokushanga okwa teelelika shike. Ove to kala u shii kutya oinyolwa aishe i na oushili nayo i na oushili, nai kale tai hokwifa, tai lipyakidilifa, i na eshi tai, tai, i na eshi ta, i na eshi tai ti, noya wana lela okupa omuhongwa omhito yokushemuna nokukonakona elaka pamutungilo walo. Ove to tale nee nawanawa apeshe opo to lesha po nawa, ope na okushanga sha omatotwahokololo kosekundofikola yopedu, omufindo nau kale mokudeula ovahongwa okunyola omatotwahokololo a diladilwa nawa notaa hokwifa notaku ile taku longifwa oipalanyole i lili noku lili tai wapalele noya kwata omaludi omatotwahokololo a yooloka. Sha kutya apeshe apa omuhongi oto ka kala nee wa mona kutya yes oto ka yandja omaludi omatotwahokololo a yooloka. Otu na eemhango delaka noupunaitya omo elalakano loshitukulwa eshi eemhango delaka noupunaitya olo okutungila okutungila kowino oo omuhongwa a hongwa momufika woprimary yopombada opo tu honge ovahongwa elaka lomufika wopombada olo tava dulu okulongifa nokushanga mokushanga osho mokupopya. Nonghee eemhango delaka nadi kale da dengwa lelalela omufindo. Hano pauxupi, oyo nee osho oyo nee oikalimo yelihongo i li ine hatu ka tala. Ngeenge onde ku pula kutya tumbula oikalimo yelihongo i li ine hatu ka tala ile tai kwandjangelwa nayo kondodo ei, ope na okupopya nokupwilikina, hatu kala nee tu na okulesha nokushanga, sha hatu ya keemhango delaka noupunaitya, sha kutya otu na eewino ile oshikalimo ile oikalimo i li itatu ya fimana i na sha nomufindahongo wetu ei, ano u na sha nokulonga. Oikalimo yelihongo i li itatu, kala u shi omulihongi omufimanekwa. Yo oyo nee, okulesha nokushanga, okupopya nokupwilikina, osho yo eemhango delaka. Nonghee nandi pandula amushe amushe eshi mwa li mwa pwilikina, nondi lineekela kutya otundi yetu opo tai xulile apa. Oshikando tashi ka landula, ohatu ka tala nee nawa nohatu ka ya mo nee nawa moshikalimo shelihongo omu, omo hatu ka tala ngoo nee komalalakano okondadalunde nomalalakano opamutandako, kutya omalalakano okondadalunde oikwashike naana, nomalalakano opamutandako oashike naana, nohatu ke i mona nee ngeipi eshi nee hatu ka tala nee pokataafula ketu apa, hatu ka tameka nee nokupula nokupwilikina, ndee hatu leshalesha mo ngaashi tashi dulu okuleshwa, nonande itatu mane ko naana oinima aishe pefimbo limwe alike. Lineekela kutya omulihongi lesha po nee nawa poshikalimo shelihongo opo shondodo onhihetatu fiyo onhimugoyi, opo eshi hatu ka kala tu na otundi yetu mOmaandaxa, oshikalimo shelihongo osho owe shi funda pehe na ondjolola. Nandi pandule omuhongi ile omulihongi omufimanekwa, lineekela kutya ohatu imono natango mOmaandaxa pefimbo lonhatu fiyo onhano. Tangi tangi unene.